Rasna Abe Pumnamakse Aina Lan Mangaktani Ai Matungda Amuk Tawzararoi Nang ai bungak piraroidra Aina ngakpi haibagi matik nangise Ai bu yai na usitaba ma yauksilakli Ai dadabudi thamoi sengna nungsi Adobu sumaina sum tawgadaba oirabadi Ibani kainarase Rasu kaplaga Abe naga daina haigano Aina ga kainaba ngamoi Abe ai matungda amona tawroi Tawzararoi haiba waise Nangi na chinduda adum tongaga leiraba natro Hayo Aina nangbo amuk thajadoisibo kaidano hayo Abe ai tawroroiba Nangai bu thajabiyo Ai nanga kainaba ngamoi Yarito Ai nangi tatki waisingduda kayang kuina pangthaduna layu haibano Ai warasu wana khangjarage Nangai gi punsida amuk hana yelano Ai gi punsidi adum mangjarasano Nangbu nungsirubagi ni khalage Ai bu kaido haibano Ai na suyam haijara fo Nangai bu ngakpi bangam laroidro Amba wahai ama fau bahairamdana phone du kakthali aduga op thamjilli Monda upsilaga makol thokna kapli Lapkro jatkro Nang aigi punsidagi lapkro Ai yang wari Ras amuk suhallaga phone du tawri adubu op adumak laikre Mitlu dagi pirangsu lepa laitana sinthari Romesna Kaitu Nang di kapu Kapana paksai Si thokane si nasana hana khantharaga Thabak tawbo oradi kaigi sumba se thokdoino Bai Nang su asak pamaida gi hairano Ai yang wari Ai tawfom khangreba Mahagi phone su op toksinkre Ai bu yang warokre Yarese kaisum khalurano Hayeng fazana sanaro Masu pendabagi tawri oiramni Yarese tumnaba tawro Ai bu kamaina tumfom khangdoino Bai nang tumo Ai magi number se on torokpa ngairage Ai tasengna tawfom khangreba Soniana Kaino haisibo Pritiya Nangna haisibo chumabo Priti su kaplaga Mani Sonia Aseng bane Mana sumaina tawdoidi Karigino Aigi famna minam namliba Nupiduga chetpa marisu lainai hai Sonia Ai yelaroida Sonia Songna banti da phone tawrakli Kaigino Dada fang yaw na ingwana minamisibo Amba ai sakanano Daras ka khangna nangna kaigino minamise Banti kaisu thausadana hairakli As khangde Aduda aina kamai khangdoino Aina khangbodadi kanam koidabane Hairamlaga Banti su phone du kaklaga op thamjinkhre Soniana Ai phone ga kaaga op thamjinkhre Moi masen manaraga kaya do sitrino Pai khangniba Tawda tarosano Aroibe wangang nagiba Pritina Sonie Yareda Tahurano Apangbi oirubana Aina magi wahida thasaruba Aina lale Se to se Nangkanada so game tahiruno Sonia so Sounding na Raski number do da call tawshili Adoba su job hairakli Ai chatene Si masu phone gasi op thamina Magi WhatsApp number yawarmni WhatsApp number do da message oina thazili Oi Nang se nupa amoiraga Asuk yam tuka chaba thamuk tawrisu kaigino Nanguma nupa se Amuk hana thengna da boise Natu laina Atopa koining mangami bana koise sijakro Hinglubagi kanadre Migi punsibu kaishu laitana khanba Nungsibabu phagine na khaliba nangse Hingurano sijakro Sida fo pelaroye Pritina As Sonia Yareba kem hairano Ai tumina lairageba To tharano ba Raso Ambagi phone on tarokpa ngaibo oina Net to on tawraga thamli Hek on tawbaga Sonia gi message to hana parure Raswahi ama fawba haidana block tawshili Priti gi number duso block tawkhre Mani Aina lan mangaktani Noi mangna sorry do Sakhom su thoklibani Ai tumina lairage Sonia Priti
Noigi nafamdasu ai lankre. Asumna ahing dumasu hawkre. Amba ahing chupa makaplubana mamit manado ipom pomle makok tusu chikpana yaramde Mona Lisa hagot mande khaladuna hawdokpa changakli Thoibi se hagolone nangbo breakfast kase tawro laone Inama ai koksyam chi ai ko na charage inamoi chabiro Mona Lisa pakhatna hairakli Haima Namit kasi loina pomle Kaidorage nangbo kaprabra Kaidorage minangbo Nasada ya nungai tragana doctor koksira Inama yaranida ai kokse khara chikpagini ai ngak lera charage Oh phare ngak lera kumo ko inama changmai thagat pa horage Mana masu thokre ambadi wakhal na phungbangnare phone do on tawraga ras ki photo singdu yenglaga kapli Dada nang sibu kaidawai no gyan tarakadaba Ay yaw wari nangam tadi gyan taro ba Wakal mayam si khalingay ras ki phone lakli ba phone ando paikhate adum yenglaga kaplaga leidi sum tawsilak ba hen malakpadagi phone do paikhatli Kaya mo haikida walige Ay bu oto ba kaya walige Abe na adumay hay gano Ay nga saydagi nangi phone on tawbra yengbada ay tumdana nongankre ay ang wari nang dadabo ngakpiyo Ambaso thamoy sengna nushiruba kaubanina amuksu thamoy do kairakli kapna hairakli ba raski wai singaduda Dada kapkano ay nang nakapataraga ay gi thamoy se leita fong khangdi Dada nang gyanam tadi taro ba Ay yaw wari ay hiningdre Abe dada kapdre nang sukapano ay amuha na tawruri ay lale ba Yari lebo Dada ay githamoy sida nang nachamarak lalabaso ay nalising lagak bibangambagi thamoy do pale ay dada nung siye matungda amuha na tawraba nang ay gimongfam gimayri nakuto na chukhalamo Adumay hay gano Nang inungay tanaba amuha na tawroy Ambana ras ki atopa Facebook account pai haibasi khangnamde Somdana Linana Dada exam atam le pamana tro yumdana kaidawai thokpa tarage Leisembana Exam budi hangsitare aina matam kayadagi wana ngaisarakpa mikupto lakli ai yam nungai hayengi flight ticket ke ai hayeng mangthuani dada ge pama khuding thongboi biyo se sangom sida thamamage Lina su thokre Leisemba chatkhani khanbada aduki matik nungai saramde adubu kari di hairuni Leisemba su mayumda phone tawri Baba ai hayengi flight ticket ke drama thoi makai gi flight da tholani Tombana Ha farida Baba su phone tawrakena tawramini tek ta kaidana tholakpo yu Leisembana Hoi baba ado ai tholapagi pause mama di takrabo Hai jine surprise pirasi hairaruse Baba su thaba khara chili office ta leiri yum yoroga tawrake ko thamage dude Leisemba aduki matik haraurami ambagi photo duda nungshina chupli Amba nangna pamsaba oheningbo misakto ai oigadore oiba soizage ai kano nagani kanagidama nangidama adubu thamoi sinadi aduma wazari nang boigi oisaba phangnaroidra khanbada ai hayengdi soidana laani nangai bu soidana ngairamuko amba Mathangya yukni Leisemba chatnaba poche loisili
Parina. Ibungo, pung kaya gi fly no, isa na sa torisibo. Lesiem bana. Uncle, drama to makai gini. Radhana. Isa sat krabadi, imung si pungang hangurani. Khalubada nungai fong khangdida. Mapira chialadun hairagli. Lesiem bana. Auntie, kem khaluno? Ay soida na mulakini. Hadakti mama ne, baba ne, ako'y puna laki. Radhana. Isa lakpadi, soida na lau ko. Nachal dusu nang chatlani tabada. Matway nungay tramali. Ngarang suka pagalerami. Lesyamba, Lina na kapagi maram khangbanina, hena nungay taba faurakli. Adubu kari di upay leri, thamoy mahak na di kanagumbi amagi lep krabada. Auntie, Lina bu kay lehoge. Ngasi udre, ay susat pagi matam yausilabani. Radhana, mahagi kada leramgani. Chango khara thimbiramo. Lesyamba, Lina gi kada changakli. Lina su kappaga leramli. Lesyamba na, dadagi Lina. Khonjal adu tabada, mamaidu satlauna leithorakli. Milu pirang dusu ukidra khanda taithoksari. Dada, nang chatlani ko. Sidagidi, amuk hana unaroi ko. Akoy baso, loina kawkrani ko. Apangbi, kaygino, adumay haridubo. Ay mafam sida soidana lakani. Punsigi kay na daw sunatabaduda. Adumay na haygano. Dada nungay diba? Dada. Kaplaga, laysemba da konsilagli. Laysemba konsikadai, kolusikadai. Tawfam sukhanglamde. Kolibadu tamna lauthoragli. Se, kapkano. Nang nakapu uraga ay nungay diba? Aduy saro, chalamday sida na. Nangi momo minokto, amta nolo. Dadagi thamoy na pensa na ba? Si, noo Lina. Dada chatpagi matam yausilagli. Lina so, nokfe tauragli. Dada, yara ba? Yare. Lina, dada pele. Nang nungay taba kay sukhan gano ko. Ay soida na mula kani. Phazana layramu ko. Dada chatlukige. Oy dada. Ado, si madipu ko. Nachal na dadagi da mapiba. Chamlaba khudol ne. Khudol si uraga. Dadagi na chalama. Mafam sida leori haibasi madi. Ningsing biu ko. Mitlo pirang ihauduna. Pek na na tauraba pasak adu piragli. Lesemba poto lauraga. Lina, forise. Adudi ayamung chatlukige ko. Parina. Chatpa yarabra. Nangi pot chaydi loina surabra. Uncle, loina sure. Chalase uncle. Radhada mo ansiladuna khurumlamli. Auntie, nasa sasarukige. Radhada. Chalo. Isa sidi tikta kaida na yauboyo. Asumna, Lesyamba Manipur da tholakre. Nakan amarom dana Rasna. Abe, garden amada korusira. Nasada fresh oina ba? Talle. Ay kaysu satningba faudre. Dada, chalaroise. Yaroye. Nang nasado sumphaksilaga leire. Yare losilamo. Aigi suti matamsu haptamung tangairabani. Sidagidi mathang meda loiraga punna tholadongni. Adu losilamo ko ay ladongni. As dada, ay kemta chatningba koiningba su faudreba. Kona dada chatlamdaida oina chatlaseba. Ay mut yam leitiye hosikanse. Mut leitabado fanabani. Fresh oina bani korusi haise. Adu ada khangdiko ay di ladongni. Losilamo thameko. Phone do thamkraba tungda. As, ay bu chatladrane. Kaygino ay wakhalsina nungai fam sukang khangdrisibo. Dada, ay sengaudu na chatkradi. Tasing na fadong masilai. Ay haifam gapda khangdreba. Nangi khanbada. Debla machagi kada changakli. Thoibi. Dari bro nangbo. Ambana. Tayi ma, kay lerage. Kay sutog dida. Kay dore, isan handang marak isuk-sukta na laybade. Kay daw yauragi, mama dahayo. Mama, kay sutog di, ay. Thoibi, oy da bangang nuda. Hayo kay doragi nangbo.
Mama, I came to Diba. Sum Handakse, go crachikba. Adugi Sanungai Tabani. Adohosik came to Jip, Pareba. Ho, Pari, Kishupa Dojadi. Mama Gawari Saringe, Raski for Lagli. Amba Mama Lebaduda, phone to Kai. Rasna. Ay, phone ga e. Masisuro siya. Amuka sa silagli, hana musukagli. Ambana. Mama, ay priyaw idam ta chaluge. Sungka da laiba sa wakal yang pagsili. Hoy, chalo. Mama kay suhay dida. Pari, ay kumagi ko. Nang nasado nung ay tabihin sila di, mama da hayo ko. Nang yadong tuminalay sila galay do, tawno. Ngangang da natokre, ras amuka sa silagli. Kaino, masay di phone kay dubo. Ay nasun na ngay ba da sidore? Yada daw rin ni. Mamagalay rin ni. Yari, kaya ngay mo, ay tolagi ba? Amba address to sasalo silaga thorakli. Ras to thongal da ngay do na layramli. Ras na. Kadom sa sige. Garden amada kurusira. Hayo, namukay chaninge. Limra mo yung chalusi. Ising do yeninge ba? Kodada. Fare, chalo arse dudi. Asam na moy anisu, didim line do oina, bay to the kaptharagli. Som dasu, lesen be airport yori. Tomana. Sana, lao, som da lao. Baba, kaya kuya gelapa. Kuidida, chana ba tawrasi. Namada ga hiram pote ne. Horen yobuga isog lang do uri. Ma khangan de na. Asumda, laisembaga mapaga, punna airport tagi gari do thodoragli. Hek thorakpaga ure. Amba, raski gari maningda tongduna chatkibado. Oh, mahak. Nupasina, naumay ni ebida ukiwa mahak tuma. Amba, ngasi nangi matang kuina dagi. Urudraba sakta madu ubada. Ay na kayagi matik haraw saba. Adubo nang di. Lamlan ba kanagi? Ay gyasa, ay gipandam phangdri. Phangdri fawbadi ay, namang da ay gisakse, amuk hana ularoy. Ay yam nungay, ay ngasidi yam nungay. Nang bumigi oy kre khangna. Kay gino, thamoy sina nang bukaw bang amdriba. Hayo amba, kay gino. Ay nang ginuksi maglanda, kayang kuina maglang na doon na lay kway bano. Ay buwa muktadi, mangfong na hanbiyo. Nang natana ka na naso, ay manglanse, mangfong nahan mangamloye. Milu pirang daso, lona tay thokli, mapau kidra khana. Asumna, ngayat ki tungda, laise masu mayum yaure. Tumbana, Mama, hay mama, tari brane nang bo, amuta thoro une. Kananong malai, yenglu law ne. Romitana, Tari, may pabwa. Ngang to na thorak pada uri, machalay simbalay rambado. Ngagna, sana, kayo nang di lakanigam tayo nagtaba. Kamay na. Ato ko may pabwa. Nang so ingwan na kem taga hydra kay gino. Tumba na. Sa pras uy na pire siya na ay nahaydaban ni. Sana da suhayandriban ni. Romita, saw na hayagli. Ho, kangi. Ay ko'y dinusida ba nina? Napana chama na raga, wagalot liboy re. Laisemba, mamagi wahay duda, isisi kay nogli. Mama si diba? Asigi bu saw bigatawi. Kanana nusida hay no. Nusikra po ni. Ako'y gipalem apopi mo, nusibalay pote. Tomba na. Hay, mama, chalo ni nang bo. May gawtok na bataw rasine. Hanu thang sida ngang machadaw na, paitok ta na layra no. Nasakto, loy na tizin batari. Romita na. Taning gida, hanu thang sida nang nihina. Ngang do na imong na changkraga, mayong na maputhorakli. Sese, may gase, anta kanto use. Insan di kaysa siba, mamana kang suyamaga, iron ba maga di tawri, nga daw ba maga. Nang ginapa sina, kayang tahay da ba nina niya, insang ahaw ba matong do su tong tredo. As mama, kayang chaning di ba, kang suy do niya na fari, adum charase. Tumba na, hay, nga daw ba yawra di yare,
Numidang oina hauna charasi. Sana chango chango. Nafiga do hongdoluro. Somdana kamdauri amba leimaramgi ising maraktuda sanari. Awaba pumbaso kaukibagum tauri. Rasna photo kanna namri. Abe se somda yengo. Ambana dada aikoini pulap naminase. Manakta laiba nupi amada ichal simta nambiroba. Namba loraga amba ising maraktuda amuk chongthari.